Reka nsubire ndabaramutse mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure mwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho iyi mboneshakure yacu yibanda ku makuru aba ari kuvugwa cane cane ku gateka k'azina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa muri politike, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, ndetse n'andi yose mutamenye muba mwaranyegejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido n'ido. Hari amakuru menshi twabateguriye ariko aravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi cane cane kubera uburyo ki ngaha mu gihugu c'u Burundi ibintu bibandanya kuduzwa ku rugero ruri hejuru cane, ibiriko biratera abanyagihugu batari bake ingorane bakabona ko ibyo bariko barakorerwa na leta ari ibintu bibabaje cane. Twabateguriye n'ibindi byinshi bitandukanye birabana n'umutekano biriko biravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, bajya bamambere bashirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi. Ico usabwa nta kindi, niba utaravyonda kuri sabone aka niko karyo keza ko gupyondaho kugira ngo uko dushikijeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa navyo. Na Bralirwa iradugije ibiciro by'ibinyobwa. Ishirahamwe Bralirwa rihejeje gushira ahabona ibiciro bishasha by'ibinyobwa. Dufatiye ku biciro Bralirwa yari yashize muri gitugudu 2022 ibiciro byaduze gutya. Ifanta ivuye ku mafaranga igihumbi igiye ku 1500. Ni ukuvuga ko wongeyeko 500 y'amafaranga y'amarundi. Idugijwe ku rugero rwa 50%, ibintu bitangaje cane kubona igicuruzwa bakiduza ku rugero rungana gutya. Ikiyeri Primus cyaguraga 1700 y'amafaranga y'amarundi kigiye kuri 2200. Ni ukuvuga ko wongeyeko 500. Kidugijwe ku rugero rwa 30%. Primus ntoya ivuye ku cyabiri ijya ku 1700. Wongeyeho 500 nyine idugijwe ku rugero rwa 42%. Nyongera ivuye ku 1200 igiye ku 1700 y'amafaranga y'amarundi. Idugijwe co kimwe na Primus ntoya. Amstel brand ivuye kuri 2500 y'amafaranga y'amarundi igiye kuri 3000. Wongeyeko 500. Amstel brand ifite 50 ivuye kuri 2100 y'amafaranga y'amarundi igiye kuri 2600 by'amafaranga y'amarundi. Ni ukuvuga ko bongeyeho 500 y'amafaranga y'amarundi. Amstel Bock 33 ivuye kuri 2100 igiye ku mafaranga 2600, naho bongeyeho amafaranga ashika 500. Amstel Royal ivuye kuri 2600 igiye kuri 3100, nayo nyine bongeyeho 500. Amafanta n'izindi nyobwa zitambiye nizo zadugijwe cane ku rugero rwa 50% y'ibiciro byahahora, ibiriko biratera abanyagihugu agashavu gakomeye cane, bakabona ko leta Evariste Ndayishimiye ibandanya kuduza ibiciro by'ibifungurwa ndetse n'ibindi bintu bitandukanye ngaha mu gihugu c'u Burundi, kandi amikoro y'abanyagihugu asanzwe ari make cane, bakibaza aho ayo mafaranga ariko arajya ndetse n'aho abanyagihugu bari buze gukura amafaranga angana gutyo. Amakori y'uno mwaka agiye konona rwose ubuzima bw'abarundi, kuko biraboneka neza ko abariko baragena ibi biciro atakintu na kimwe bariko barareberaho, kuko nyine bari gukora ibiciro bizimvye cyane, kandi biboneka ko abanyagihugu ataho bazakura ayo mahera. Ibinyobwa bya Bralirwa bidugijwe ibiciro inyuma y'igitoro, kwiyunguruza, isukari, isima, impapuro zitangwa n'inzego za leta, ibibanza byo kudandarizamwo n'ibindi. Leta Ndayishimiye ikeneye amakori menshi cane uno mwaka, kandi ivuga ko itarashobora gukwiza amafaranga izokoresha. Ibiciro biragomeza kuduzwa ku isoko, kuko nyine biraboneka ko leta itarabona amafaranga izakoresha uno mwaka, ariko bikaboneka ko nta naho abanyagihugu bazayakura, kuko bari kubiduza ku rugero rwo hejuru cane, kandi n'ubundi amikoro y'abanyagihugu yari asanzwe ari make cane. Ibintu byifashe gutya mu gihe amafaranga akoreshwa n'abategetsi aguma yongerezwa. Akarorero ni ingendo z'abategetsi ziguma zongerezwa hatabanje kwigwa urugendo rwose ico ruzana n'ingene rwotwara amafaranga make mu kugabanya abagenda badakenewe ata kintu bagiye gukora. Uko indwi zibiri ziheze umupfasoni w'umukuru w'igihugu canke umukuru w'igihugu barafata ingendo, kandi bakaherekezwa n'abantu benshi cane, kandi atani ikintu na kimwe bagiye gukora uretse konona amafaranga y'abanyagihugu baba babiriye akuya.
umupfasoni w'umukuru w'igihugu ageze aho agenda ajanye umuryango wiwe wose, abavyeyi biwe, abana biwe, abo bavukana, baramube n'abandi benshi cane, umuryango wose arawuterura akawujana mu rugendo, kandi ibyo byose bigatwara uburyo buhambaye cane, biriko birababaza abanyagihugu kubona bariko barongera amafaranga ngaha mu gihugu c'u Burundi, ariko n'ubundi bikaboneka ko ari amafaranga akoreshwa nabi cane kuko adakoreshwa ivyo aba yagenewe. Uko umushikiranganji wa mbere asohotse ajana n'umukenyezi wiwe, nico kimwe n'umukuru w'ibanki nkuru y'igihugu BRB, kuko nyine barasohokana n'abakenyezi babo ndetse n'abana babo n'abo mu miryango yabo ya hafi, bakabajana mu ngendo, ibintu bitaba bisobanutse na gatoya. Amafaranga ava mu makori arononwa no mu bisa no kwinezeza kw'abakuru. Angeline Ndayishimiye aherutse gutangaza ko amara umwanya kuri interinete araba impuzu zigezweko mw'isi. Birababaje cane kubona yamara umwanya ngo ari kureba impuzu zigezweho kw'isi. Umupfasoni ku munsi umwe yambara imyambaro itari munsi y'imiliyoni 20. Amafaranga angana gutyo ni amafaranga menshi cane mu gihe abanyagihugu baba bariko baricwa n'inzara, agashira imbere imyambaro ikorwa n'abahinga b'abanyaburaya nka Bralirwa y'Abongereza, Gucci y'Abataliyano ndetse n'iyindi kampani ikomeye cane y'Abataliyano, akaba ariho ahahira imyenda yiwe, aho abanyagihugu babazwa no kubona umupfasoni w'umukuru w'igihugu yambarira imiliyoni 20 ku munsi. Urumva ko ari ibintu bibabaje cane, kandi akaba ari n'ibintu biteye isoni, ahubwo leta irongowe n'umugabo wiwe ikabandanya kuduza ibiciro kw'isoko, ivuga ko amafaranga bazakoresha ari make cane mu gihe n'ayahari bayakoresha nabi cane. Umuryango w'umukuru w'igihugu usanzwe wambikwa n'igihugu, ni ukuvuga ko amakori y'abarundi bakenye ariyo ahabwa ayo mazu y'abanyaburaya. Ese hoho iyaba Angeline Ndayishimiye yashorera ibyo bifaranga abahinga b'abarundi bagatera imbere, bagatanga ubuzi, bakongera bakayatangamwo amakori. Ntibitangaje ngo amakori agume aduga ukuraho mu gihe abategetsi bikunda bigeze naho nyine bambara imyenda izimvye gutyo, ku buryo bambarira ibihumbi miliyoni 20 ku munsi. Hagati aho imishahara iracari yayindi, umusite aracahembwa ibihumbi 50 by'amafaranga y'amarundi ku kwezi, kandi agashobora gukora amasaha 12 ku munsi. Ni ukuvuga ko umusite ahembwa ikaziye zibiri z'ibiyeri zibura ibidaji 2. Umusite ashaka kwambika neza umukenyezi wiwe umwambaro umwe gusa wa Angeline Ndayishimiye yokora amezi 400. Ni ukuvuga imyaka 33. Ibaze kubona umuntu umwe yambarira amafaranga umuntu ashobora gukorera imyaka 33 kandi akayambara ku munsi umwe gusa. Wa undi ati abarundi nimutubike, uvuga ngo leta irakenye, nawe yicariye ku mifuko y'amadolari. Tuvuye ngaho kuri ayo makuru ariko aravugwa kwiduzwa ry'ibiciro ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho biri gutera abanyagihugu batari bake ubukene bukomeye cane, na rirya bari basanzwe mu bukene buhambaye. Amakuru yacu tuyabandanirize ku nkuru irabana n'umutekano, aho hari abapfungwa bagahita barekurwa mu gihe baba bagirizwa gukora ibyaha bikomakomeye bijanye n'ubusuma ndetse no kwica abantu, ariko abacamanza bakaca babeza bakabarekura. Hari uwomenya bano bacamanza bambitse izera inkozi z'ikibi. Amazina yabo ni Bamponanire Muzorewa, Sindakira Lorette na Nderecimpaye Esdras, bafatanije na Janja Clovis icariho c'ubushikirizamanza wa Repubulika ya Mukaza. Baherutse kweza abagabo 6 bari berekanywe n'igipolisi muri Munyonyo 2022 bagirizwa ubusuma bukomeye bwo kwibisha inkoho. Abo bagabo bazwi mu mabi menshi cane, arimwo kwiba bakoresheje inkoho kandi bambaye imyambaro y'igipolisi, kwica no kunyuruza abantu bakaburwa irengero. Bama bapfunzwe ariko bamara umwanya muto cane mu mabohero kubera baca bezwa, kuko nyine bakoreshwa n'abakuru. Igitangaza abanyagihugu ni iki ngiki, naho bazwi n'igipolisi nk'inkozi z'ikibi zikomeye, bahabwa ubuzi mu biro by'umukuru w'igihugu we no mu ngoro nkuru ya CNDD-FDD. Bamwe muri bo bazwi kandi ko bakorana n'iperereza. Imodoka bakoresha mu kwiba niyo mu biro by'umukuru w'igihugu. Bibabaza abanyagihugu batari bake, bakabona ko abantu nk'abo bari bakwiye gupfungwa, kuko nyine barangiriza abanyagihugu. Birahambaye ko abacamanza bakora gutya, tuza turabashira ahabona gushika
mu bucamanza bisubiyeko. Uwomenya abo bacamanza n'icariho c'umushikirizamanza yabadusangiza amafoto yabo tukabereka abarundi bose bakamenya ukuntu bariko barakorera amahano mu butungane. Uko mubabona batonze uhereye irumafu, amazina y'abo bagabo n'aya ngaya akurikira: uwa mbere yitwa Habiyambere Alegisi batazira Noma, avuka ku mutumba wa Kaneza muri komine Bwambarangwe mu ntara ya Kirundo, ariko aba mu Gatunguru i Bujumbura. Asanzwe ari umudandaza. Aramaze kuza arapfungwa yagirizwa ubusuma, ariko nta kanya amarayo aca yezwa. Abamuzi aho yapfungiwe kera mu Mpimba bamwibuka ari generali w'amabanyororo atwara quartier Mineo. Abahoze bapfunganywe bamushira mu murwi wabo bita abameni, abapfunga kiwani bibisha amayeri y'ububeshi. Uwa kabiri ni Jean Marie Bigirimana batazira Zero Faute, avuka ku mutumba wa Munani agacimbiri Bihororo muri komine Rutegama mu ntara ya Muramvya, ariko aba mu Karama. Asanzwe ari umudandaza. Nawe aza arapfungwa yagirizwa ubusuma, ariko nta kanya amarayo aca yezwa. Ubuho yaburanye avuga ko abo bandi ataho baziranye keretse Habiyambere Alegisi. Uwa gatatu ni Mutabazi Charles batazira Fiese, avuka ku mutumba Nyakabiga muri komine Gitaramuka mu ntara ya Karusi, ariko aba mu Buterere mu gisagara ca Bujumbura. Asanzwe ari umushoferi mu biro by'umukuru w'igihugu. Nawe nyine aravugwa mu mabi menshi, arapfungwa akaca arekurwa adatevyeyo. Azwi nk'umusuma yibisha inkoho akoranye n'akarwi ko kwa Habarishize Willy batazira Kanyisha. Uwa kane ni Habarishize Willy batazira Kanyisha, avuka Kabanga komine Busoni mu ntara ya Kirundo, ariko aba mu Kinama mu gisagara ca Bujumbura. Yahoze ari umupolisi mu nyuma arapfungwa, arekuwe aca akorera iperereza. Ubu ari mu iperereza rya Reveriyano Ndikuriyo. Yaravuzwe mu bwicanyi bwinshi no kunyuruza abantu bakaburwa irengero. Azwi kandi nk'umusuma yibisha inkoho yambaye umwambaro w'igipolisi ahabwa n'umugambwe. Arapfungwa kenshi, ariko amarayo akanya urume rumara akaca yezwa. Kanyisha arakekwa mu bagandaguye Koloneli Jean Bikomango. Uwa gatanu Ndayirukiye, ariko amazina abavyeyi bamuhaye ni Mugisha Ahmed. Avuka ku mutumba wa Ruganira muri komine n'intara ya Muyinga, ariko aba mu Kamenge Mirango. Asanzwe ari umupolisi akaba n'umushoferi mu biro by'umukuru w'igihugu. Avukana n'umukuru w'imbonerakure mu ntara ya Muyinga Shabani Nimubonwa, azi mu bwicanyi bwinshi no kunyuruza abantu bakaburwa irengero. Wa gatandatu ni Mupenzi batazira Natani Ndayisenga. Avuka ku mutumba wa Kinyota muri komine Gitaramuka mu ntara ya Karusi, ariko aba mu Kamenge Mirango mu gisagara ca Bujumbura. Azwi nk'umusuma akorana na Kanyisha be na Noma. Abamuzi aho yapfungiwe kera mu Mpimba bamwibuka nk'umuntu yakorera ikibi rwose abandi banyororo. Nawe nyine ari mu bapfungwa akanya gato bakaca bezwa n'ubutungane bakarekurwa, kuko amabi menshi bakora baba bayatumwe n'abakuru. Birababaje kubona ibintu nk'ibi biba inzego z'igihugu zirabera ariko ntizigire ico zikora. Bigaragara neza ko ubutungane ngaha mu gihugu c'u Burundi bwapfuye ku rugero rwo hejuru cane. Ngaha duce dusozerera amakuru twari twabateguriye muri kano kanya. Wipfuza kuzaja bo mu wa mbere bashirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico usabwa nta kindi, niba utaravyonda kuri sabone, aka ni karyo keza ko gupyondaho kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi uje uba uwa mbere mu gushikirwa navyo. Ibihe vyiza nivyo ndabipfurije.